udah tahu me no tell me. Ya jangan diikutin dong. Lu perempuan lu. Kalau laki lu, gua garuk ya. Mino mau ngasih tahu informasi sama Kang Sule. Itu si Mbak Ocha lagi dibawa sama Mas Maklum menghadap Pak Tio. Waduh, kurang ajar tuh orang. Wah, jangan-jangan si Maklum minta restu sama Pak Tio untuk kawinin si Ocha. Nah, makanya Kang Sule harus buru-buru nyatain cinta ke Mbak Ocha. Nanti keduluan Mas Maklum loh. Iya ya. Waduh, kalau gue sampai keduluan sama si Maklum, di mana harga diri gue? Hah? Terus kalau si Ocha nerima cintanya si Maklum, bisa gawat. Mino punya saran, Kang. Saran apaan? Nih, mendingan Kang Sule langsung ngomong aja sama Mbak Ocha. Ocha, aku cinta padamu sebelum Ken Arok disunat. Jadi kan Kang Sule itu cintanya katanya udah lama banget gitu. Kurnesi, dari zaman pancoran belum naik, gua tuh belum lahir. Apalagi zaman Ken Arok. Ribet amat saran lu. Udah, gua mau samperin aja. Oh, samperin Ken Arok? Pancoran. Oh, rumahnya Ken Arok di Pancoran, Kang. Teuing lieur kana otak mah. Ini yang namanya Ocha, Pak. Oh iya, silakan duduk, duduk. Bukan kamu, Ocha. Iya, Pak. Ocha ikut tes yang hari apa? Selasa, Pak. Bukan kamu, maklum. Ocha. Saya nanya Ocha. Oh, habis Bapak ngeliriknya ke saya sih. GR. Iya. Saya ikut tes yang hari Selasa, Pak. Oh, Selasa. Ada kopian lamarannya? Oh, kebetulan saya bawa, Pak. Ini bisa Iya. Bapak lihat. Oke. Terus terang aja, Pak. Ocha ini minta dibantu supaya bisa diterima di kantor Pak Tio. Oh iya. Pengalaman kerjanya apa aja? Supir. Saya nanya Ocha. Pengalaman kerja saya cuman pegang pembukuan, Pak, di koperasi. Itu Kalau aja. saya pegang setir, Pak. Maklum, saya nanya Ocha, bukan kamu. Iya. Ya udah, Ocha, nanti saya bantu ya. Kabarnya sore ini juga. Oh, wah, terima kasih banyak ya, Pak. Terima kasih. Iya. Ya Allah, terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak. Pak Tio memang baik hati. Pak Tio suka menolong orang. Semoga Pak Tio diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa, Pak Tio. Innalillahi. Maklum, kok kamu terima kasih sih? Saya itu nolong Ocha, bukan kamu. Iya, Pak. Ah, ini ya. Hei, ini dia nanggale. Sule. Sule. Stop dulu dong. Ah, Lagi sibuk kan, Mami? Sibuk ngapain sih kamu? Persiapan marah. Ya udah nggak usah marah-marah. Ngapain sih marah-marah? Saya mau tanya, kamu udah ada calon istri belum? Kalau inceran sih ada Kanjeng Mami, tapi bukan Kanjeng Mami. Ya iyalah bukan saya. Emangnya kamu tuh di pus kompleks apa? Saya komplek Bumi Panyawangan Kanjeng Mami, Di mana tuh? Bandung. Lah kamu tuh. Kalau memang kamu udah ada inceran, siapa inceran kamu? Ada sih Kanjeng Mami. Siapa? Si Ocha, keponakannya Mbak Siska. Oh, Ah, tapi beginilah namanya manusia Kanjeng Mami, selalu ada hambatannya. apa hambatannya? Uang. Itu tuh si, hah? Uang? Iya. Uang aja deh. Hah? Katanya si itu. Si itu nggak jadi, mendingan uang deh hambatannya. Udah. Wah, kotak pos. Nih, kamu saya kasih uang. Nih. Ah. Tapi, tunggu dulu. Uang ini untuk kamu beli pakaian, oke? Oh, Terus nanti kamu langsung samperin dia, ya. Terus nanti kamu bilang, I love you. Bisa nggak? Bisa kalau masalah gitu makanya Mami. Ah, coba-coba bilang, coba sekarang bilang. I love you. Nggak gitu dong, pakai perasaan. Bilang, I love you. Sekali lagi, lebih smooth, lebih enak mulus. I love you. Lebih pakai perasaan, lebih greget lagi. I love you. Bri, lagi tugas ya? Ngisi TTS. Susah bener nih. Emang apa sih pertanyaannya? Nih, Beras dimasak jadi apa? Nasi. Iya, itu gua udah jawab. Tuh, 4 kotak. Tapi tetep aja susah. Ah, yang bener. Coba-coba lihat. Ini nggak percaya amat. Ya ini bener kan mendatar tuh, 4 kotak. Nasi. Mana nasi nih? Ya kan? Susah kan? Ini yang susah bolpennya, bukan pertanyaannya. Gendeng nih lama-lama ini. Kan gua bilang begitu. Juragan baru. Ini tuh Oca, ponakannya Mbak Siska. Dia mau ngelamar pekerjaan di tempatnya Pak Tio. Oh, Oca yang ditaksir sama si Sule. Kiwir. Apa? Kang Sule naksir Oca? Emang Sule naksir? Sama dia, bukan sama lo. Geer amat sih. Tapi kok Oca nggak dikasih tahu kalau Kang Sule naksir sama Oca? Soalnya situ bukan satpam. Kalau situ satpam, pasti dikasih tahu kayak saya. Udah jangan denger dia, ngomongnya makin ngelantur kemana-mana. Udah di sini aja ya, aku ambilin berkas lamarannya. Emang ini mau ngelamar jadi apaan? Satpam! Kiwir. Ngapain kamu masuk kamar saya? Hah? Mau ngapain? Maaf Pak Tio, saya kesasar sampai kamar Pak Tio. Permisi. Kabur! Bentar. Bukannya tadi kamu bilang sama saya, kamu mau langsung pergi ke Jogja. Lah, itu. Kenapa masih di sini? Lah itu dia Pak Tio. Kamar itu dikunci sama Sule. Saya tuh mau masuk nggak bisa. Lah gimana saya mau bawa baju sama perlengkapan saya? Lah Sulenya itu ternyata lagi berdua sama Kanjeng Mami. Lah, saya mau nyamperin ya nggak berani dong Pak Tio. Gini aja Mor. Iya. Biar kamu nggak ketemu sama Kanjeng Mami, kamu ngumpet aja Mor. Nanti kalau Kanjeng Mami sudah tidur, kamu keluar ketemu sama Sule. Bener juga Pak Tio, makasih itunya Pak Tio. Makasih. Lu usah pakai gini-ginian. Ya, maaf Pak Tio, saya hilap. Berarti saya tuh mau ngumpet di mana? Di sini aja, Mor. Di sini? Iya. Masa? Mau pilih ngumpet apa? Kanjeng Mami. Oh iya. Mor, dia Mor, Kanjeng Mami datang. Pak Tio! Hei! Iya, Hana. Makanya kamu tuh segera pulang dong. Ah, lama banget sih kamu di sana. Ya iya dong, supaya kita tuh bisa cepet ngawinin si Sule. Ya sama siapa saja lah. Yang penting jangan sama si Maklum. Ya nggak? Kanjeng Mami, Kanjeng Mami. Ada apa? Gawat, gawat Kanjeng Mami. Gawat kenapa? Kang Sule mau berantem sama Mas Maklum, pakai cari golok segala. Wah! Aduh, aduh. Terus, aduh, kamu cepet cari bantuan sana. Iya, Kanjeng Mami. Iya. Ayo, ayo, Kamu mau ngapain? Saya mau minta bantuan sama Kanjeng Mami. Ini, Nu. Maksudnya bukan sama saya. Nih, jangan ketinggalan lagi ya. Ya, makasih ya Mas Maklum. Iya, sama-sama. Mas Maklum, tunggu deh. Oca kok masih kepikiran sama omongan Kapan tadi ya? Itu loh. Emangnya bener Kang Sule itu suka sama Oca? Oh, mungkin aja bener. Sule itu orangnya terlalu jujur. Wah, lihat aja mukanya. Dari dulu nggak pernah berubah. Hancur terus. Tapi meskipun hancur, kalau orangnya baik sih, aku oke-oke aja loh. Oh, kalau baik sih ya. Dia itu satu-satunya temenku yang paling baik. Oh, ya? Heeh. Cuma dia orangnya rada sembrono. Karena itu cita-citanya pengen jadi pelawak, tapi nggak pernah kesampaian. Oh, gitu ya? Iya, hatinya juga lembut loh. Saking lembutnya, diperiksa sama dokter itu hatinya nggak kelihatan. Yang kelihatan cuman usus buntunya. Ah, berarti Kang Sule itu tipe cowok ideal aku. Oh iya, ideal. Orangnya juga romantis. Dia tuh kalau punya cewek, setia banget. Cuma sayangnya nggak pernah dapet-dapet. Usaha sih terus. Oh gitu ya? Aduh, Oca jadi pengen punya pacar kayak Kang Sule deh. Waduh, tenang aja. Nanti saya sampaikan ya sama dia. Serius? Bener. Ih, makasih loh atas bantuannya Mas Maklum. Iya. Aku pulang dulu ya. Iya. Mas Maklum, kok lewat sana? Kan rumahnya di sana. Kalau lewat sana nggak ada bengkel. Oh, mau mampir ke bengkel dulu? Saya mau ke warung beli parum kocok. Mau nitip nggak? Ah, titip salam aja. Waduh, yang punya warung tuh nenek-nenek loh. Masa mau titip salam? Buat Ayang Ule. Oh iya, yang jelas dong. Bisa aja. Kok pakai virus ya lagi? Alah, Pak. Cindy. Gua sendiri nggak bareng sama Cindy. Diam lu. Oh, galak temen ya kayak macan. Kayak Kang, ngapa ke gawane pentungan buat apa? Gua mau hajar palanya si Maklum. Si Maklum udah ngerebut si Oca dari hati gue. Lu mau gua gebuk? Lah, ya mau ya ora. Aku kan ora melu-melu ngerebut Oca, Mbok. Kalau ora melu-melu, minggir. Minggir, ya udah minggir. Minggir. Eh, kepriwe sih? Dulu nyong minggir malah tungane dolan minggir lewat kene. Ah, udah dibenerin masih aja rusak. Nggak bisa dipakai SMS. Sepedanya kali ini. Mas Satpam, ini mau laporan. Lapor apaan? Itu Kang Sule mau bunuh Mas Maklum pakai golok. Gawat, gawat, gawat nih. Nah, sekarang Sulenya mana? Lagi nyariin Mas Maklum, suruh bantu nyari golok. Ribet amat sih ngomong sama lu. Ayo deh gini deh. Sekarang Pak Satpam mendingan bantuin saya aja yuk. Ngapain? Nyari golok. Buat apaan? Buat berantem kita ayo. Ayo ngapain? Ayo kita berantem. Seneng banget aku ngadepin satpam kita tuh. Eh, lu mau laporan apa mau ngajakin kita berantem? Ah, payah nih satpam bener-bener tell me nih. Udah deh, Mino pusing. Mendingan Mino cari satpam yang lain aja. Hehehe, yang tell me itu lu, bukan gua. Udah tahu Mino tell me. Ya jangan diikutin dong. Eh, perempuan lu. Kalau laku, gua garuk ya. Mas Satpam, bukan jadi makan nih. Mending minum jamu. Satpam, satpam, satpam. Ah, ini gak usah ikut campur. Ini urusan laki-laki. Lu mau gua makan juga, hah? Belum, keluar. Belum. Eh, ada Kang Sule. Masuk Kang, yuk masuk. Gak usah, saya mau cari si Maklum. Ya, Mas Maklumnya udah pulang tadi. Kang Sule, kok kelihatannya kayak lagi marah-marah sih? Enggak, saya nggak marah. Saya lagi emosi. Ini marah sama emosi itu sama, Kang. Beda. Menurut buku Tatang Sutarman, marah sama emosi itu beda. Kok beda? Ada namanya emosional. Mana bisa diganti marasional. Oh iya ya. Ya terus apa hubungannya sama Mas Maklum? Ya nggak ada sih. Cuman saya kasih tahu sama Rini ya. Oca, Kang. Oh iya, Oca. Jangan percaya sama si Maklum. Si Maklum itu pembohong nomor wahid. Dia nggak pernah benar sama kata-katanya. Dia itu tidak sesuai dengan ucapannya, apalagi dengan kenyataannya. Pembohong. Bener. Masa sih, Kang? Padahal tadi dia habis nyeritain banyak loh tentang Kang Sule. Jangan percaya, bohong itu. Masa sih soal romantis? Apalagi romantis, dari mana romantisnya? Badan bengkak begitu. Terus soal jujur? Apalagi jujur, dia sering nyolong bensin dari mobilnya Pak Tio. Dia pembohong. Masa sih sampai segitunya, Kang? Nggak percaya. Itu yang keluar dari hidung si Maklum, itu bukan napas. Terus apaan dong? Asap knalpot. Udah nggak usah percaya deh sama dia. Iya, aduh, pintunya nggak bisa dibuka. Aduh, aduh, kram ini. Aduh, sikilku kram ini. Aduh, aduh, ini kayak gini mendingan ketahuan Kanjeng Mami aja. Disiksa-siksa paling suruh jebol. Nah, kalau ini bisa-bisa aku mati keadaan mungkin kan yang ndak elit tuh. Aduh. Bapakku. Pak, iya. Aduh. Pak, iya.